Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sithetha ngemeko malunga nabadlali Kaizer Chiefs ke yaphinda ke yeza ngaphambili abamemeza njengoba niyazi into yokubana amakhosi akwiphulo lapho ke lokufaka abadlali abatsha ukulungisa into yokubana bakwazi into yokubana ke bamelane nobunzima neenzingo zale sizini zawuqala. Kaizer Chiefs bazoyazi abantu abaninzi into yokubana ke uPaseka Mako noThabiso Monyana kudala abafana abadala ke bethe babe bafika phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs ke akonelanga lapho ke kunomfana obizwa ukubana ke nguNkanyiso Shinga osuka phaa kwilizwekazi lasePortugal. Umfana omdala othe wabeke naye ngenene nenganyanisa iKaizer Chiefs ke ifuna ukuyibethelela isignature ke ngoba naye ayavela kamagama wakhe kula magama angcwele oArsenal Valleybay. Umfana omdala amagama wakhe ayavela kula magama ke amadoda angcwele. Stepha ku-Ethan Chislett, umfana omdala naye igama lakhe liyavela kula magama angcwele. Seke phaya ke ku-Etios Igodora, naye umfana omdala ke igama lakhe liyavela ke kula madoda angcwele. Flavio ke Silva, umfana omdala istriker kaSodumo, abantu abaninzi bawusazi. iKaizer Chiefs ke nayo isignature lendoda izimisele kuyibethelela abaphulaphula. Futhi ke iKaizer Chiefs bonakala into yokubana ke ngenene nangenyaniso ubudlelwane bayo phakathi kwayo nolo mfana ke wakwaSilva noko kuhamba kakuhle kakhulu ke baphulaphula ke. Singene kumntu wokugqibela uThibeng Phethe, umfana omdala ke abaninzi bazawumazi into yokubana ke umfana omdala yidefender, kodwa ke into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs naye bafikile esigqibeni sokubana ke bayavana abaphulaphula ke bathethe into enye, into ethetha ukuthi ke uThibeng Phethe lo angabonakala ke naye selenxibe phaa impahla ke zeqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphula ke le meko ke into ethetha ukuthi abafana ke bakaMr Napi baqule baligangatha. Singazi ke into yokubana ke ingaba yawuzala nkomeni na, ngoba phaa ke ngaphakathi emabaleni ke izinto ziyajika, kodwa kubalulekile into yokubana ke uMr Napi isandla usixhomile, uyasayina umfana omdala uyongeza phaa naphaa kuqela lakhe elungisela into yokubana ke akwazi ukhompyutha ke xa kuqala phaa isizini. Injalo ke baphulaphula ke namakso yam ndodwa nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.